ese bimeze bite sha? Wambuka uzunyereka intebe nicare mwana. Umuryango wabaye munini mwana. Turarara he none wa mwana. Ngwiki? Ibice he. Ese sha wajya unywa itabi rikeya koko? Ese ubu koko mana yanjye ubu koko ni ubu ntabwo dupfishije koko. Mwana ubwose. Uri he? Uri he? Mwana mu nzu mwana. Urimo urajya he? Mu nzu. Hako ubu koko ibi ngibi si ibibazo. Yewe. Rwose va mu ntebe ariko. Nuko mana turapfishije abanyarwanda ni mumbabare mu ndebere ukuntu dupfishije abanyarwanda. Reba nk'ubu yinjiye mu ntebe ngo ni mu nzu agiye. Sha turapfishije pe. Ese nsoko tujye kuryama mwana. Sha ni itabi rikwishe. Haguruka. Nzongera kubona umukubitwa we nk'ubuhinga itabi buretse. Nitugupfishije wari agasaresha reba akayabupfanye. Bahari.